Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu man tayassarat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu anhu man tayassarat, man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong tayassarat iku dadi gampang. Man utawi sapane wong tayassarat iku dadi gampang. Matalibuhu apa pira-pira tuntutan utawa kebutuhane man ngoten. Matalibuhu apa pira-pira kebutuhane man ben paham. Al-ukhrawiyatu kang bangsa akhirat. Kang bangsa akhirat wa ta'assarat lan dadi angel. Wa ta'assarat lan dadi angel alaihi ing atase man. Alaihi ing atase man sing angel apa? Matalibuhu apa pira-pira kebutuhane man. Apa pira-pira kebutuhane man ad-dunyawiyati kang bangsa donya. Ad-dunyawiyati kang bangsa donya fahuwa mongko utawi man bin warathatin nabiyina iku setengah saking warisane para nabi. Min warathatin nabiyina iku setengah saking warisane para nabi. Terjemah dek. Ini adalah sebagai salah satu motivasi dan hikmah kenapa orang-orang Islam itu mungkin ora sugih. Maka kata beliau Imam Haddad, jika ada orang urusan akhirate iku digampangi Gusti Allah, sregep deres, sregep salat, sregep poso, pokoknya ahli ibadah betul. Kemudian dunyane berbanding terbalik, miskin terus ya, kere terus. Maka ketahuilah bahwasanya orang yang seperti ini jangan kecil hati. Kenapa? Fahuwa min warathatin nabiyyin. Dia itu termasuk bagian daripada warisannya para nabi. Kita lihat sejarahnya, para nabi niku jarang sekali ada yang kaya. Nabi Daud, Nabi Sulaiman sugih, tapi rata-rata saliyane mboten enten. Dorak duwe. Nah, maka itu seakan-akan itu makomnya sama dengan para nabi. Jadi sregep urusan akhirat tapi tidak mendapatkan urusan dunianya, maka dia termasuk koyo-koyo makomnya podo para nabi. Berarti mlebu swargane cepet keri kira-kira. Cepet karena dia tanggungan dunyane ra ono. Wong sugih masih ndek ahli ibadah, karo wong fakir sing ahli ibadah, iku mlebu swargane tetep dhisik sing fakir, soalnya urusan donyane sithik. Urusan donyane Gusti jenengan kok tetep ngisap kula niku iso mangan pun alhamdulillah. Jadi ya itu tadi, jangan kecil hati. Makanya ini kalau sudah tahu kere kok malas ngibadah ya bahaya. Ini nanti ada contohnya. Waman lan utawi sabane wong tayassarat. Tak cepet nih soalnya mau wis meh padha artine. Wamanan utawi sabane wong tayassarat iku dadi gampang. Tayassarat iku dadi gampang. Matalibuhu apa pira-pira kebutuhane man. Matalibuhu apa pira-pira kebutuhane man ad-dunyawiyatu kang bangsa donya wal ukhrawiyatu lan bangsa akhirat. Fahuwa mongko utawi man min ashabil yamini iku setengah saking golongan ashabul yamin. Ashabul yamin itu berarti sewaliane ashabus shimal. Maksudnya kalau al-yamin itu orang yang barokah, orang yang lurus untuk masuk swargane gampang. Nek ashabus shimal iki naudzubillah min dzalik. Ini kata beliau. Begitu juga kalau yang tadi itu urusan akhiratnya gampang tapi urusan donyane angel. Yang kedua, urusan donya lan akhiratnya gampang. Fid dunya hasanah wa fil akhirati
hasanah. Ano. Maka kata beliau orang-orang yang bisa seperti ini, yo sregep ngibadah, yo sregep golek donya, yo sregep taat, yo kerja keras banding golek donya. Maka orang-orang yang seperti ini imbang donyone, imbang akhirate, semuanya mudah bagi dia. Orang termasuk ashabul yamin. Nah, di sini kata ashabul yamin alladzina jama'allahu lahum baina matalibid dunya wal ukhra. Yaitu orang yang mana di dalam dirinya terkumpul dua kebaikan, kebaikan dunia dan akhirat. Yang tadi kan hanya satu kebaikan, yaitu akhirat toh, dan pasti tinggi. Yang kedua ini dunia akhiratnya apik. Lah, tapi ternyata ashabul yamin walaupun pada akhirnya dia bisa masuk swarga, itu pun derajatnya enggak sama yang tadi, warasatun nabiyyin. Derajatnya beda, swargane rada ngisor. Soalnya semakin banyak harta yang dia kumpulkan, semakin banyak uang yang dia kumpulkan, maka semakin lama juga dia untuk ngantri mlebu swarga. Arep mlebu swarga wis yakin misalnya ana si fulan wis yakin. Aku yakin mlebu swarga, amalku akeh, ya donyaku akeh tak tasor wong sing apik-apik. Ngono iku karo malaikat hop sik mobilmu urung dibahas Gusti Allah. Wis mobil dibahas hop sik tanahmu sing ngetaran kono urung dibahas misalnya seperti itu. Maka ya semakin lama itu urusannya tambah suwe karena terlalu banyak bawa bekal. Kayak dene wong nek bepergian ketika masuk imigrasi nggawa koper 20 koper misalnya. Itu kan dicurigai ini nggawa apa iki? Mbok ora lewat apa kontainer kok malah lewat bagasi pesawat kan. Charge-nya dapat banyak atau bayarnya lebih banyak kan gitu. Makanya itu ashabul yamin. Tapi ini yang paling enteng ya buat kita. Kalau kita dunyane apik, akhiratnya apik, itu kan mendukung kan itu yang kita pengen. Tapi roto-roto gak ngono. Kita lihat terusannya. Waman tayassarot, waman lan utawi sapane wong. Tayassarot nggih. Sik. Kelewat mboten. Tayassarot nggih. Tayassarot iku dadi gampang lahu keduwe man. Lahu keduwe man matalibu dunyawiyatu. Matalibu apa pira-pira kebutuhane man. Matalibu apa pira-pira kebutuhane man ad-dunyawiyatu kang bangsa donya. Wa ta'assarat lan dadi angel. Wa ta'assarat lan dadi angel alaihi ing atase man al-ukhrawiyatu apa urusan akhirate. Al-ukhrawiyatu apa urusan akhirate fahuwa monggo utawi man minal mustadrajina iku setengah saking wong kang den lulu. Pira-pira wong kang den lulu. Minal mustadrajina iku setengah saking wong kang den lulu. Nah, ini yang bahaya. Bahaya yaitu ada orang tayassarat lahu matalibud dunyawiyah. Urusan dunyane gampang. Apa yang dia inginkan rumah, mobil, kendaraan, perhiasan dituruti kabeh sama Gusti Allah. Tapi dia ibadah dang-dang rek. Ibadah malah sedekah pelit, apa meneh zakat. Ya, sedekah pelit apa meneh zakat. Maka orang-orang yang seperti ini ketahuilah bahwa minal mustadrajin. Dia adalah orang-orang yang sedang diintai, dicing, paham cing ta ora sampean. Nek cing iki basa Indonesiane apa? Mas Ulil. Dicing di nanti keburukannya di akhir itu. Dijebak lah bahasanya. Dijebak sama Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kemarin ada wasiatul Mustafa kelewat. Kok Mas Ulil nyontokne pas wong-wong Cina kae, wong kepet-kepet manuke ora sunatan. Pakanane babi, ya. Sugih. Babine sing ora engkik-engkik kayak ngene muh kan engkik-engkik itu babi yang halal itu ya. Tapi babi yang jelas-jelas haram yang berlemak itu ya. Yang berlemak seperti lemaknya jilbu misalnya. Nah itu mereka kan jelas makanannya haram, sembahannya ya haram. Tapi kok tambah suwe tambah sugih, ora tambah kere-kere. Maka dikatakan di kitab Wasiatul Mustafa, orang seperti ini kan dapat murkanya Allah. Maka ketika Allah murka, orang tersebut segala urusannya justru yang mengatasi siapa? Setan. Dikancani setan, di briefing sama setan menjadi ahli neraka yang terbaik. Paham enggak? Di briefing, dikawal ayo terus kowe dadi sugih tapi dengan cara-cara yang enggak bener. Cina ku kata sing kerjane kurang bener.
Menghalalkan segala cara dicing. Makanya itu pada akhirnya minal mustadrojin. Awak dhewe nggih mboten usah meri ya. Yo piye ya. Napa nggih istilahnya ini tergantung takdirnya masing-masing. Memang golek barang halal iku angel. Wong golek haram wae angel meneh sing halal. Makanya orang-orang yang seperti ini minal mustadrojin enggak usah dimereni. Ceritane padha koyok si Korun nggih. Korun itu kan memang nasibnya awalnya kere betul. Jadi dia itu orang yang sangat-sangat fakir, kemudian dia belajar suatu ilmu kimia atau fisika kepada Nabi Musa. Dari hasil ilmunya tersebut dia bisa mengeluarkan emas. Tapi apa yang terjadi ketika sudah kaya? Eling Gusti Allah malah ora. Udah duwe gudang berisi harta karun yang berkintal-kintalan, kuncine mawon yang diangkat wong 10 rak kuat ya. Diangkat wong 10 rak kuat. Iku mawon wis lali karo Gusti Allah minal mustadrojin. Dan orang-orang waktu itu zamane Korun ya seneng, ya Allah aku pengen sugih koyo Korun. Dumeni ngono kabeh. Kekayaannya tuh luar biasa. Siapapun yang melihat tuh ngiler kabeh. Tapi ketika tahu Allah membenamkan orang tersebut di mana? Di bumi, diblesekno ning bumi, baru mereka nyadar, "Ras mendeng aku rak dadi Korun mikirelah." Alhamdulillah, nek aku jadi koron untuk adab dunia lan akhirat. Sampai seperti itu. Apakah kita mau menunggu yang seperti itu? Ada orang yang diadab dulu baru kita tobat. Biasanya ngono ya. Tapi yo nek tepak sing diadab sing kancane dhewe, nek sing diadab kowe dhewe iki lho sing bahaya. Kira bahaya. Makanya yang kaya-kaya hati-hati Zidan itu kalau ada adab hati-hati. Bon. Kemudian yang paling terakhir, paling parah iki. Wa man lan utawi sabane wong Waman lan utawi sapane wong ta'assarat iku dadi angel alaihi ing atase man. Sing angel apa? Matalibuhu apa pira-pira kebutuhane man. Matalibu apa pira-pira kebutuhane man al-ukhrawiyatu kang bangsa akhirat wa dunyawiyatu lan donya fahuwa monggo utawi man minal mamqutina iku setengah saking wong kang cilaka. Minal mamqutina iku setengah saking wong kang cilaka utawa dibendu diseneni. Iki sing paling parah ya. Fit dunya sayyi'ah wa fil akhirati sayyi'ah ya wong iki. Jadi ada orang yang delalah nasibe iku akhirat dangtek, ya, taat rak gelem, wis ngono kiri sisan. Ora duwe apa-apa sisan, mending cek duwe apa-apa iku mau. Iki rak duwe apa-apa wala dunya wala akhirat. Maka orang-orang yang seperti ini minal mamqutin wis dicap elek saka donya sampai akhirate. Iki paling bahaya. Makane sing sakake nek ana wong kere li kafir. Wong kere li kafir. Saya pernah cerita tentang betapa gayanya betapa glamornya Sayyidina Husain untuk memakai pakaian-pakaian mewah-mewah di hadapannya orang-orang Yahudi dan Nasrani sing kere-kere. Ya. Wetake tenggo jaran yang terbaik. Waktu itu jaran mungkin saiki ya ibarat mobil ya Alphard atau apa gitu. Pakaiannya ya pakaian yang mewah, yang branded lah istilahnya. Jadi orang Yahudi Nasrani yang fukara ya. Fukara tapi minal Yahud wan Nasara. Jadi otomatis neraka. Ketikene. Saya nusan iku jarene putune Nabi Muhammad. Lagi nen aku putune Nabi. Ada tek kowe pakaianem menyelisihi apa yang diajarkan oleh mbahmu. Kowe kok malah pakaianmu glamor, tumpahanem apik, bojomu ayu, omahmu apik ngono. Nah iya. Nabi ku yo ngajarine gak ikut tok sih. Nek aku ning donya mus mulya, ning akhiratmu terjamin mulya. Lah kowe donya kere ning akhirat terjamin neraka. Cepet ngaku fit dunya hasanah fil akhirati hasanah. Bukan berarti aku ku gak apa jenenge gak gelem kere, tapi pawaan aku sugih. Pawaan aku sugih. Saiki lho kowe kok ngomentari wong sugih sing sugih donya sugih akhirat. Wong kowe ku kere donya kere akhirat. Ya ala kulli hal, maksudnya di sini itu kita mencoba untuk menghindari apa yang menjadi minal mamqutin atau minal mustadrojin yang tadi. Jangan sampai kita di golongan itu. Kalaupun delalah kita rizkinya gak begitu luas. Berarti Allah, anggap saja Allah menginginkan kita untuk kita lebih banyak fokus di
akhirat. Paham nggih? Wis ngerti kere ku ya aja males sembarangane, malah menyalah-nyalahkan takdir, ini salah. Jangan, enggak boleh seperti itu. Yo nek ngerti kere yo piye carane. Dan itu saya senang sekali kalau ada orang yang ibaratnya memang secara dunia itu tidak ada, kemudian dia sergap ngaji, sergap taklim dan segala macam. Nah itu yang kita kasih reward, penghargaan betul. Orang-orang ini sadar bahwasanya dia sedang di makom tajrid. Iki sing paling penting sadar. Tapi nek kencen delalah dunyamu kok delalah wakeh, hati-hati. Jangan sampai keblewek dadi mustajrojin, jangan sampai menjadi orang-orang yang dilulur, bahaya. Soalnya karek sithik gelewang dadi neraka iku. Iya kan? Apa meneh sampai nom, ganteng, duit akeh, ndak punya beban, wes. Terus kira-kira uang itu mau dibawa maksiat kemana misalnya kan gitu. Wong-wong nom itu kiranya liar, nggak punya anak bojo. Iya gak kroso ket mau polis. Minal mustadrojin berarti gitu. Kurang. Jadi kurang rene kayak oh iya betul. Jadi sampun. Jadi sing yang kita khawatirkan itu justru ada orang muda kaya nggak punya tanggungan, nggak punya anak, nggak punya istri. Itu kira-kira potensi maksiatnya itu banyak. Saya pernah mengalami di fase itu. Waktu itu agresasi untuk duit untuk duit transferan 10 juta, kemudian belum ada tanggungan, mentok-mentoknya tanggungan tuku pulsa tok tuku pulsa, tuku kuota. Akhirnya kan untuk nonton yang enggak khawatirnya seperti itu. Ya alhamdulillah saya sudah kiai waktu itu, jadi tertahan karena kiai, status kiai itu tadi. Seandainya saya enggak kiai, bukan anaknya kiai, enggak punya pondok, mungkin kesempatan maksiat itu besar. Wah, saya mungkin cari bar, klub malam, terus nyewa hotel, misalnya seperti itu ya. Bukan nyewa hotel, karena paling karo RT ngejak itu. RT diguduki ayo. Parah. Ya kan hati-hati. Tapi nek wong sugih, wong duit kemudian punya tanggungan ya mikirnya anak bojo. Rata-rata mikirnya anak bojo. Pokoknya ngonten sampean sugih, berarti hati-hati, jangan sampai minal mustadrojin. Harus diimbangi ngoten. Lah rata-rata wong duit akeh ku biasane ki males lapo-lapo. Wis ngangkon wong ae. Masih kirim donga ngangkon wong wae ngono. Masih ngono kok Bisare le wong seneng ngono pikirane seperti itu. Ini bahaya juga. Preh duit akeh iso bisare wong dengan duit banyak kan. Terus kemudian birrul walidaynya hilang, itu juga bahaya. Bahaya. Karena tidak semuanya bisa dibeli dengan uang. Paham nggih? Kita lanjut. Nah, ini masih masalah ngomong kere. Wa qala radhiyallahu anhu syarrul fuqara'i utawi saelek-eleke wong fakir. Wong fakir sing paling welek. Apa iku syarrul fuqara'i utawi wong saelek-eleke wong fakir? Paling elek-eleke wong kere. Man iku wong yawadu kang kepengin. Yawadu pengen sing temenanan. Man iku wong yawadu kang kepengin sapa man. Yawadu kang kepengin sapa man annahu ing sak temene man. Annahu ing sak temene man minal aghniyai iku setengah saking pira-pira wong sugih. Minal aghniyai iku setengah saking pira-pira wong sugih. Kita terangkan dulu. Jadi kata beliau ada orang kalau sudah di dairatul fakri, sudah keadaannya fakir, kok dia kepengen sugih, maka itu sebenarnya turun pangkat. Jadi seharusnya kalau di antara kita ada yang memang kesulitan dalam masalah rezeki, kemudian dia fakir atau miskin, kok dia pengen sekali seperti orang kaya, itu bahaya. Sebab gini, hakikatnya orang fakir itu diposisikan oleh Allah Subhanahu wa taala justru jauh dari penyakit-penyakit dunia, ya. Orang duwe apa-apa iku malah semakin bersih kan. Beda nek mbek wong sugih. Wong sugih iku justru koyok-koyok dimploki tai karo Gusti Allah. Karena dunia itu ausah. Dunia itu kotoran yang membuat hati menjadi kotor. Sithik dunia ya, HP mawon dunia misalnya. Dari HP saja bisa jadi ya maksiat, bisa jadi ya taat, tapi kesempatan untuk maksiatnya lebih banyak. Makanya kita lihat orang yang nggak punya HP sama orang yang punya HP itu beda. Kayak Pak Ian tak duwe HP bagus dia.
Bagus nih. Alah. RT ora HP-an tapi kan laptopan waduh wae ya. Beda. Kayak Pak Ian, kita contohnya Pak Ian, itu lugu-lugu betul. Coba Pak Ian kita kontaminasi dengan HP untuk 1 bulan saja, untuk kemudian kita kasih akses-akses yang terlarang misalnya. Itu mungkin sudah berubah itu. Berubah menjadi hewan itu. Ya kan? Makanya kalau ada orang fakir kok berharap pengen kaya, itu keliru. Mungkin yang paling betul itu jangan berharap jadi kaya, berharap agar semua rezekinya dipenuhi Gusti Allah. Ya sing paling betul dongane ngono wong fakir aja pengen sugih tapi wong fakir donga ben semua kebutuhannya yang dunia maupun akhirat dipenuhi Allah Subhanahu wa taala. Niku mangi cukup karena nanti terjaga. Sing diarai fakir ini kan perkara ati nggih. Ngrasakno kere kan perkara ati, bukan nominal uang kan. Ketika sampean kepepet, sampean itu kan sering keadaan ghina ya sering, keadaan fakir kan sering. Ghina itu ketika wah mulai saka sambangan atau mulai bulanan, iku ghina. Oh ya tak gitu. Tapi keadaan fakir kira-kira sampean tetap gelem mangan kering nogo ta ora? Ya, tetap mau kan adanya itu dan sampean merasa cukup apa enggak? Cukup padahal keadaan fakir loh itu. Jadi lagi mangan kering nogo iku fakir tapi yang merasa cukup. Intinya gini, fakir itu seakan-akan diposisikan Allah jauh dari kotoran utawa dosa, tapi kalau wong sugih iku justru sedang dimploki kotoran sama Gusti Allah. Iso ngresiki ta ora ngono lho. Iso ngresiki ta ora? Nek resik kan perlu ngresiki, tapi nek dikotori kan perlu ngresiki. Makanya ana istilah zakat. Zakat itu kan bersihke ya. Zakat niku bersihke. Terus wa khairul aghniyai lan utawi saapi-apike wong sugih. Wa khairul aghniyai lan utawi sak bagus-baguse pira-pira wong kang sugih. Man iku wong layakrahu kang ora gething sapa man. Ora makruh ki ora, layakrahu gething. Man iku wong layakrahu kang ora gething sapa man ayyakuna ing yen to ana sapa man. Ayyakuna ing yen to ana sapa man minal fuqara iku setengah saking golongane wong kang fakir. Minal fuqara iku setengah saking golongane wong kang fakir. Nah, itu juga sebaliknya. Kalau yang tadi orang fakir itu paling jelek kepengen dadi sugih, iki nek ana wong sugih dia itu jadi gini kata beliau wa khairul aghniya. Sebaik-baik orang kaya itu adalah dia tidak ada rasa tidak ridho. Dia hatinya selalu nerimo jika ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang fakir. Siap untuk tidak memiliki apa-apa karena hakikatnya awak dhewe niku lahir orang nggawa apa-apa. Kan ngoten. Makanya orang yang kaya itu kok senang sedekah, senang sedekah, senang berbuat amal baik. Itu minimalnya ngerasake apa yang dirasakan orang-orang fakir. Seperti halnya bulan puasa ini. Awak dhewe niku poso sebenarnya iku sedang juga salah satunya nggih. Salah satunya manfaatnya agar kita merasakan apa yang dirasakan orang-orang fakir dan miskin. Normale wong iku mangan ping 3, ya. Normale wong mangan ping 3. Tapi sing ora normal iku iso wae ora mangan. Sedina mangan ping pisan, ping pindho ku alhamdulillah. Normale wong iki wong siji mangan sepiring. Ayam mangan sepiring, sego sepiring, ayam siji, ora ayam sepiring mboten ayam siji. Terus apa meneh iwak siji, tempe siji kan normal wong. Tapi ada yang enggak normal, tempe siji buat seluruh keluarganya 8 orang, ya enggak 7 orang. Jadi Ramadan itu bukan ajang untuk api-apian buka, bukan ajang untuk akeh-akehan es, ya. Tapi ajang untuk kita ikut merasakan apa yang mereka rasakan. Makanya ketika buka puasa aku jelas dendam, keliru. Balas dendam, direwang itu ku sembarang. Iki jenenge koyo nginting-nginting Gusti Allah titeni ya, angger wayah buka aku mangan akeh. Iki jenenge rak sida poso, makanya jangan heran wong sing poso iku rubah shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atas. Akeh wong poso tapi sing dia dapatkan bukan pahalanya, hanya rasa lapar dan
dahaga. Soalnya itu muasatul fuqara, kita merasakan apa? Berempati istilahnya. Empati dengan orang-orang fakir. Kan sampeyan mindsetnya perlu dirubah. Mungkin cara tapi terpaksa pondok selalu enak ya. Jadi ya mungkin bukan bagian minal fuqara sampeyan insyaallah itu minal aghniya min ashabil yamin itu. Jadi apa namanya? Ini sebaik-baik orang kaya adalah jika dia ditakdirkan menjadi orang fakir, dia tidak akan protes, tetap ridho at-taslim. Dan itu juga ngenteng ke dia ketika nanti di akhirat hisabnya semakin ringan. Pun Allah radhiyallahu anhu man utawi sapane wong amsaka iku nahan sapa man. Amsaka iku nahan sapa man antana wuli fuduli syahawati. Saking menikmati ngono ae. Tanawuli fuduli syahwat saking menikmati keluwehan piro-piro syahwat. Menikmati keluwehan piro-piro syahwat. Syahwat luweh-luweh. Iki sapa iki syahwat luweh-luweh iki? Akram ora ding. Iku lho ibul biasane. Walam yunfik lan ora nggunakake. Yunfik ora infak nek infak nanti konotasinya pahala. Jadi kita maknani gunakake. Walam yunfik lan orang gunakake sapa man. Walam yunfik lan orang gunakake sapa man ma ing barang. Ma ing barang. Fi yadaihi kang tetep ing dalem tangane man utawa kekuasaane man. Fi yadaihi kang tetep ing dalem tangane man, kekuasaane man. Min fudulil amwali bayane saking keluwehan harta, keluwehan duit. Duit luweh. Ya Allah, ngono. Seandainya duit luweh. Fahuwa mongko utawi man mahrumun iku terhalang. Fahuwa mongko utawi man mahrumun iku terhalang. Lanjut sik. Walladzi lan utawi wong. Walladzi lan utawi wong yatamatta'u kang enak-enakan sapa alladzi. Walladzi lan utawi wong yatamatta'u kang enak-enakan sapa alladzi bima kelawan barang. Bima kelawan barang fi yadihi kang tetep ing dalem fi yadihi kang tetep ing dalem alladzi. Fi yadihi kang tetep ing dalem alladzi minat dunya bayane saking donya. Minat dunya bayane saking donya wa yunfiqu lan gunaake sapa alladzi wa yunfiqu lan gunaake sapa alladzi hu ing ma fi syahawatihi ing dalam pira-pira syahwate alladzi fi syahawatihi ing dalam pira-pira syahwate alladzi al-mubahati kang mubah. Al-mubahati kang mubah khobarin di kan waladhi khobari ahsanu iku luweh apik. Ahsanu iku luweh apik halan apane tingkae. Halan ing apane tingkae minhu tinimbang saking man amsaka. Minhu tinimbang saking man amsaka. Nah, jadi ini tentang apa ya? Bisa dikatakan kita itu pinter-pinter untuk mentasorufkan harta yang kita miliki. Dan biasanya ini sebagai mukaddimahnya sebelum terjemah kita itu kan ngumpulin uang itu pikirannya macam-macam. Yang satu untuk tabungan nikah misalnya. Tabungan haji. Tabungan apa ya? Sunat, tabungan, pokoknya tabungan rumah sakit dan segala macam. Dan pasti ada tabungan yang untuk apa? Senang-senang. Atau uang darurat ya seperti itu. Nah, ketika orang-orang seperti itu ngumpulin duit itu rata-rata medit. Jadinya dia kikir ya, jadinya dia nggak mau sedekah. Karena dia mempersiapkan apa yang sudah diangan-angan. Wah, pokoknya aku bakal
iki nabung bulan iki kok pas awal aku OTW ring di, misalnya seperti itu ya kan. Kan nahan-nahan betul aku, ngempet teman. Itu maksudnya man amsaka. Nah, kata beliau, man amsaka antana wali fuduli syahwat. Barang siapa yang menahan-nahan dirinya untuk tidak menunaikan syahwatnya. Syahwat itu macam-macam, ada yang syahwat muharramah, syahwat muharramah itu ya haram, ya. Sing syahwatan BRT berarti haram misalnya di situ, atau syahwat misalnya syahwatnya Arifin sama Ulfa itu haram. Ulfa ya haram, belum halal kan. Nek aku syahwatun mbek bojoku ora masalah itu. Atau itu syahwat muharramah, ada syahwat yang mubahah. Syahwat mubahah itu apa? Syahwat yang boleh. Misalnya kamu aku apa jenenge? Aku nabung itu nahan-nahan biar saya mau beli HP misalnya, itu kan mubah. Atau nahan, oh biar saya nanti bisa makan-makan yang enak misalnya, di restoran yang termahal misalnya seperti itu. Nah, jika ada orang-orang yang nabung dan dia sudah mencapai targetnya, tapi tidak ditunaikan syahwatnya, tidak ditunaikan kesenangannya, dan lebih parahnya lagi, walam yunfiq ma fi yadihi minal amwal, dan dia tidak mau menggunakan uangnya sedikit pun, ditahan, fahuwa mahrum. Hakikatnya dia adalah orang yang terhalang. Orang iso menunaikan syahwatnya, tidak bisa menikmati uangnya. Udah duit kok ditahan-tahan, dinikmati maksudnya itu gitu. Nek orang dinikmati kan ditahan terus gue apa ngono lho. Kan ada orang yang terlalu kikir dengan dirinya sendiri kan. Bukan sukir, kikir. Ya kan? Orang yang terlalu kikir, terlalu pelit dengan dirinya sendiri dulu aku. Nek ngirit ora gemen-gemen. Nek ngirit ku melebihi batas. Ada saya pernah ketemu model-model orang seperti ini. Jadi dia pelit yo karo wong liya mbok meneh mbek awake dhewe yo melu pelit. Dek iku yo kepengin ngerti kancane mangan es krim, duit 50.000. Es krim men piro ta paling? Arep tuku rak sido dipek tak umpetno pokoke. Ngono. Aja ngasih tuku ngono. Kan pelit mbek awake dhewe. Dia enggak dapat es krimnya, enggak dapat duitnya. Duit itu enggak apa, untuk dinikmati gitu loh. Nah, maksudnya seperti itu. Tapi ya jelas. Dan kata beliau ini kan parah ya, kikir dengan dirinya sendiri. Kata beliau, orang yang punya harta, orang yang punya duit, ya tamata'u, kemudian dia menikmati uang tersebut dan digunakan untuk hal-hal yang mubah. Hal yang mubah misalnya apa? Ya nyewa PS itu hal yang mubah ya. Duit main PS, duit futsalan. Itu lebih baik kondisinya daripada orang yang pelit mbek awake dhewe. Dijak futsalan emoh, eman-eman duite. Dijak PS-an emoh, eman-eman duite. Misalnya seperti itu. Nah, sama-sama syahwat itu loh. Tapi kalau tidak menunaikan syahwatnya itu juga bahaya. Gedruk-gedruk masalahnya. Gedruk-gedruk awake. Makanya kayak wong kebelet kawin ora kawin-kawin kayak bahaya juga. Fudulu syahwat itu gimana? Nah, ibul betul ibul. Makanya itu dua-duanya kan abdus syahwah kasarannya gitu ya. Dua-duanya itu punya menjadi hamba syahwatnya masing-masing. Tapi yang satu itu tidak mau taat sama syahwatnya, yang satu ya rodo-rodo lah kan itu mending. Makanya sampai nek duit itu yuk di planning boleh, di planning punya rencana B, C, D 10 tahun, 20 tahun boleh. Tapi sesekali dirimu itu dikasih penghargaan. Penghargaannya bagaimana? Duit, oh iya, sesekali saya jajan, sesekali saya apa gitu lah. Beli-beli perkara yang enggak patek penting, misalnya tukung kek babi itu. Enggak apa-apa, segini syahwat seneng. Ora apa-apa, mubah itu. Bahkan sekarang sudah potensi sedekah di sedekah Muhammadah kan gitu ya. Itu namanya pahala itu. Ayo. Jadi ojo terlalu pelit dengan awake dhewe. Kalau kita enggak pelit dengan diri kita sendiri, kemungkinan kita juga enggak akan pelit sama orang lain. Artinya potensi sedekah kepada orang lain juga ada royal gitu loh dadi ini. Tapi ngeten, sekali lagi karena kita di makom syariat, royal kita jangan terlalu lost juga ya. Encen duitmu duit 100.000 yo jajanmu aja luweh kok 100.000. Kalau bisa kurang dari 100.000. Beda nek duitmu 10 juta jajanmu kok 100.000 tok iku pelit iku Mas ya. Pelit.
Sesasi 10 juta kok jajane 100.000 itu adalah apa? Jangan terlalu pelit lah sama keadaan. Paham ya? Paham. Karena gini, kenapa beliau mengatakan seperti ini? Kenapa apa istilahnya kenapa kita harus menunaikan syahwat kita, menunaikan hobi ya kasarannya nek paham syahwat. Hobi kita kenapa harus dilaksanakan? Karena kalau enggak melaksanakan hobi kita itu juga membuat kendor kita taat. Dalam masalah taat itu kendor tapi nek taat kendor syahwat kenceng iku ora usah dibahas. Iki sing bagi sing taate kenceng. Makanya ada istilahnya roha atau istirohah itu. Istirahat dari apa? Dari aktivitas. Sholat terus ku ya bosan bro. Zikir terus ya panas bro. Makanya kalau ketika bahasa udan itu ono kopi. Ya kan ya seperti itu. Bahasanya seperti itu. Artinya urip ku yo ada hadzun minal apa ya? Sing nasibaka minat dunia apa? Sini sedurunge ayat itu. Sedurunge iku lho. Wala tansa nasibaka minat dunia. Kamu itu jangan lupa dengan kesenangan duniamu. Kamu tuh punya itu loh. Bahkan Kanjeng Nabi, levelnya Kanjeng Nabi loh. Hubbiba ilayya min dunyakumun nisa. Kanjeng Nabi itu saya katakan saya suka dari dunia kalian yang dari perkara sing dunia. Yang saya suka itu an-nisa, wanita. Wanita untuk dinikahi, bro. Watib. Kemudian minyak wangi. Tapi yang paling tinggi waju'ilat qurratu aini fis shalah. Kanjeng Nabi sendiri suka dunya. Suka. Makanya tidak pelit sama dirinya sendiri. Kanjeng Nabi senang minyak wangi, ya minyak wangi dipakai. Kanjeng Nabi senang sama wanita, berarti ya dinikah kan gitu. Dinikmati. Di bojo kok ora diwik-wik nggo apa pajangan. Saya tuh masih heran sama teman-teman yang sudah nikah tapi bojone gak meteng-meteng. Katanya ada kendala. Kendalanya bukan masalah ogrok-ogroknya. Kendalanya karena enggak mau hamil itu loh. Enggak mau, akhirnya selalu menolak ajakan saya, Gus. Wah, kamu enggak pinter foreplay sih ya. Makanya dong ngaji Qurratul Uyun sama saya dulu itu. Hanya paham nggih? Butuh. Kita taat itu wajib, tapi dadekke nafsu itu agak senang juga harus dipikirkan. Artinya kita memanjakan diri kita sendiri itu juga dipikirkan. Khusus bagi orang-orang sing taate wis apik. Nek taate je kendor sahwate kenceng iki diwalik kudune. Taate kencengno sahwate pateni sik. On. Lanjut nggih. Nanti mungkin setelah ini 1 atau 2 kita pindah ke majelis lain. Waqala lan dawuh sapa Imam Haddad. Nah iki awak dhewe rada abot iki, ora usah diwaca wae kanggo pengalaman. Layak iya pengalaman ilmu sing ya termasuk alim tapi layak faham ini. Layak mulu ora sempurna. Layak mulu ora sempurna, kamu layak mulu. Layak mulu ora sempurna halud da'i apa tingkae wong kang ajak-ajak. Halud da'i apa tingkae wong kang ajak-ajak. Ila rabbil alamin marang pangerane alam kabeh, yaitu Gusti Allah. Ila rabbil alamin marang Gusti Allah hatta yasira sehingga dadi qauluhu apa ucapane da'i. Qauluhu apa ucapane da'i wa fi'luhu lan penggaweane da'i. Wa fi'luhu lan penggaweane da'i hujjatan iku dadi hujjah. Jadi khabari apa? Yasiru. Hujjatan iku dadi hujjah argumen ala jami'il mu'minina ing atase sekabehane wong kang beriman. Nah, ala jami'il mu'minin sekabehane dadi beriman. Dadi gini, sekali lagi ini hanya informasi ya, for your info. Jadi memang dilakoni ya angel karena kita semuanya kayaknya bukan adda'i ilallah, adda'i ila syaitan wal ma'athimi wal ma'asi. Jadi orang ahli dakwah itu macam-macam. Ada yang dakwah itu bilisan tok. Tapi penggaweannya enggak sama.
Ada yang bilisan, bil af'al tapi atine ora padha. Tapi yang paling keren itu adai ilallah, yaitu ya lesannya, penggaweannya, atine memang betul-betul ngajak umat menuju Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dikatakan seorang dai ilallah, seorang yang wazifahnya, pekerjaannya adalah mengajak orang-orang untuk ma'rifatullah, untuk menuju Allah dan Rasulullah, itu tidak akan mencapai tingkatan tertinggi jika tidak dibarengi ucapan dan perbuatannya sama. Makanya di sini dikatakan hujjatan 'alal mukminin, jika ucapannya, perbuatannya dan semua kelakuannya itu bisa dijadikan argumen bagi orang-orang mukmin yang lain. Seperti kita lihat ada ilallah al-kamil al-wasil al-musil, itu yang Habib Umar bin Hafid atau Habib Lutfi bin Yahya, itu ada ilallah yang kamil, yang sempurna. Kalau Harun ini bukan Harun kamil, Harun naqis yang di sini. Orang-orang kita Harun naqis. Iya, masuk Harun kamil loh. Harun kamil kok Nabi Musa kan dulu iki Harun naqis ya. Oh nih, tak belerin. Seperti Aba Lutfi atau Habib Umar. Itu yang nama-nama terkenal ya. Itu beliau sekali ngucap, sekali bertindak, itu bisa dijadikan argumen, bisa dijadikan dalil untuk kita mengikuti. Nggih, teman-teman. Beliau melakukan apa bisa kita ikuti. Beliau ijazah apa bisa kita ikuti. Beda nek Harun iki sing ijazah. Kang sampean tak ijazah ngene. Bisa diikuti apa enggak? Belum bisa karena dia ada ilallah tapi enggak sesuai ucapan dan perbuatannya. Nah ini. Makanya kalau kita pengen, tapi ya itu tadi for your information. Tapi kalau pengen benar-benar diterima omongannya, diterima pengajarannya, tuntunannya, maka jadilah adai ilallah yang kamil. Orang yang sempurna, yang seakan-akan itu orang tidak bisa bergerak kecuali mengikutimu. Wis ngerti kowe tok wis menang ya Allah. Adai ilallah, misalnya seperti itu. Tapi kan itu for your info, tadi ya, for your info mawon. Jadi kita nggak usah bayangin. Kita sudahlah, kita lihatlah seperti Habib Umar bin Hafiz, kita lihatlah seperti Habib Lutfi bin Yahya, guru-guru kita. Pak Ulil ini ya katakanlah belum sampai sana lah. Nanti harapannya ke sana, tapi nek aku kalah Mbak Ulil ya bahaya juga. Ora gelem ya. Ya kalau bisa sampean seperti ini. Tapi gini, sebelum ke sana, masalah dakwah, ngajak orang lain kepada kebaikan, itu tugas per individu dari seorang muslim. Dengan caranya masing-masing. Nek podo koncone ya dijak sing apik. Nek guru mbek murid berarti guru punya kewajiban untuk mengajari. Kiai kewajiban untuk mengajari. Tapi dakwah itu sebenarnya semua orang punya tugasnya masing-masing. Kalaupun nggak bisa ngajak orang lain, minimal ngajak awake dhewe. Dan itu yang paling berat. Paling berat. Makanya dakwah yang bisa diterima itu biasanya orang-orangnya itu memang betul-betul sempurna. Kalau dakwah-dakwah yang di TV kan bayaran. Makanya apa yang diucapkannya itu hanya viral begitu saja tapi tidak bermanfaat. Ya enggak? Ustadz-ustadz yang ada ustadz-ustadz yang di TV itu enggak barokah. Karena qauluhu wa fi'luhu laisa hujjatan. Ucapannya, perbuatannya enggak menjadi hujjah, enggak menjadi pegangan. Tapi kalau Habib Umar itu enggak ada di Indonesia loh ya. Tapi apa yang diucapkannya Indonesia juga mengikuti. Bayangno. Berarti hujjatan 'alal mukmin, bisa dijadikan argumen, bisa dijadikan dalil. Soalnya ngoten-ngoten niku, mereka adalah warathatun nabiyyin, al ulama warathatul anbiya. Tapi ini for your info mawon, enggak usah bedalami. Ngeluh sampean. Pun. Lanjut nggih, satu lagi. Wah, iki cek nyambung mau. Wa qala radhiyallahu anhu idza ra'aita nalikane weruh sapa sira. Iki mungkin Pak Ulil sing paling pas iki. Pak Ulil, Pak Sabik. Idza ra'aita nalikane weruh sapa sira. Pak Koboy ya. Iya, semua mudabir kena kayak gini. Idza ra'aita nalikane weruh sapa sira al alima ing wong alim. Iki wong alim temenan. Yang gini ondok berarti ngetok-etok ngalim. Al alima ing wong alim yufidu kang berfaedah. Yufidu kang aweh faedah. Sapa alim?
yufidu kang awe faedah sapa alim. Ini kita ini yang makomnya seperti ini. Biqaulihi kelawan ucapane alim. Biqaulihi kelawan ucapane alim duna fi'li dudu penggaweane alim. Duna fi'li dudu penggaweane alim. Fa'ala mongko ngertiya sapa sira. Fa'ala mongko ngertiya sapa sira. Innahu sak temene alim naqisun iku wong kang kurang. Ora sempurna. Itu tadi. Kaitannya sama dakwah. Jadi kalau kita lihat ada orang alim, wah ucapannya itu berfaedah, tapi perbuatannya tidak bisa kita ambil faedah. Ya, sama di sini semuanya hampir seperti itu semuanya. Maka ketahuilah dia itu adalah orang yang kurang. Yo apik tapi kurang apik loh. Apik orang apik karena melakukan apa yang tidak sesuai dengan ucapan. Saling mengurangi makom kenabian. Jadi dia agak pantas jadi warathatun nabiyyin. Kemudian iki sing kabeh santri wajib ngerti. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira al muta'allima ing wong kang sinau santri. Al muta'allima ing santri tufiduhu kang awe faedah. Tufidu kang awe faedah hu ing al muta'allim. Tufidu kang awe faedahu ing al muta'allim al aqwalu apa pira-pira dawuh. Al aqwalu apa pira-pira dawuh. Wala tu'adibuhu lan ora didik ing muta'allim, mendidik tapi adab ini lebih ke akhlak ya, didik. Wala tu'adibuhu lan ora didik ing muta'allim al af'alu apa pira-pira perbuatan. Al-af'alu apa pira-pira perbuatan fa'lam mongko weruh sapa sira fa'lam mongko weruh sapa sira annahu ing sak temene muta'allim anit tahsili saking ngasilake ilmu anit tahsili saking ngasilake ilmu nakisun iku wong kang ketundung atau bali diusir. Nakisun iku wong kang terusir. Jadi gini, ini santri ya. Ketika kamu kok melihat ada santri, dia itu sangat banyak mengambil faedah dari ucapan-ucapan kiainya. Akan tetapi dia itu kelakuannya, wataknya, karakternya, fiilnya tidak sesuai atau tidak membuat dia menjadi orang yang bermoral. Dia ingin tak beleni nih, ono santri sinau dikandani gurune bisa menyerap ilmu, tapi dia tidak bisa mengamalkannya. Artinya dia punya ilmu tapi kelakuannya justru tidak membuat dia semakin bermoral. Maka ketahuilah bahwasanya dia itu orang yang buntung, orang yang merugi. Soalnya wis diweki ilmu sing bener, tapi kok malah semakin lama kelakuannya tidak sesuai ilmunya. Ini makom muta'alim. Maka dia adalah orang yang buntung, nakisun, rojiun, orang yang pulang tanpa membawa apa-apa. Harusnya ilmunya itu membuat dirinya semakin berbuat yang baik. Santriku normale ngono, normale. Lanjut. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira. Nah, ini kalau yang ini sudah masuk thariqah. Yang tadi masalah ilmu, ini masuk thariqah. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira at-thaliba ing muridullah. At-thaliba ingkang wong kang golek Gusti Allah. Jadi kalau yang tadi masalah akademik ya, masalah pelajaran, nahwu, sharaf, balaghah ya, adab. Kalau yang sekarang ini pembahasannya masalah thariqah. Karena semua orang yang thariqah enggak semuanya tulus-tulus betul. Enggak semuanya tulus-tulus betul. Wa idza ra'aita nalikane weruh sira at-thaliba ing wong kang golek Gusti Allah. Artinya golek ridhone Gusti Allah. Yantafi'u kang ngalap manfaat sapa at-thalib. Yantafi'u kang ngalap manfaat sapa at-thalib bi aqwali syaikhihi kelawan dawuh-dawuhe gurune thalib. Bi aqwali syaikhihi kelawan dawuh-dawuh gurune thalib. Wala yantafi'u lan ora ngalap manfaat sapa thalib.
Wala yantafi'u lan ora ngalap manfaat sapa talib bi af'alihi kelawan pira-pira penggaweane syekh. Bi af'alihi kelawan pira-pira penggaweane syekh. Fandur mongko angen-angeno sapa sira. Fandur mongko angen-angeno sapa sira. Fa illam tara mongko lamun ora weruh sapa sira. Fa illam tara mongko lamun ora weruh sapa sira fi af'ali syaikhi ing dalem pira-pira penggaweane syekh. Fi af'ali syaikhi ing dalem penggawean pira-pira penggaweane syekh. Ma ing barang tahsulu kang hasil. Tahsulu kang hasil bihi kelawan ma al faidatu apa faidah. Al faidatu apa faedah falaisa mongko ora ana sapa syekh. Falaisa mongko ora ana sapa syekh bisain iku kelawan suwiji-wiji. Bisain iku kelawan suwiji-wiji. Tak lanjut sik. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira af'alahu ing pira-pira perbuatane penggaweane syekh. Af'alahu ing pira-pira perbuatane syekh, penggaweane syekh. Tufidu iku bisa awe faedah apa af'aluhu. Tufidu iku bisa awe faedah apa af'aluhu. Walakin lan tetapine la yahsunu ora bagus. La yahsunu ora dadi bagus at-thalibu sapa santri, muridullah. Wala yahsunu lan ora bagus at-thalibu apa santri ayastafida ing yen to ngalap faedah sapa talib ing yen to ngalap faedah sapa talib. Ini tulisannya fala ta'taddu nggih. Wallahu alam kalau saya insyaallah fala yu'taddu. Di sarahnya juga tulisannya fala yu'taddu. Fala yu'taddu mongko ora den anggep. Fala yu'taddu mongko ora bakal den anggep bihi sapa kelawan talib. Bihi sapa kelawan talib. Saya ulangi lagi yang tadi ya. Yang masalah wong alim sama wong santri nih wong alim. Kalau yang tadi itu masalah ilmu syariat, ilmu sing dasar katanya. Jadi kalau ada orang alim kok ucapannya, dawuh-dawuhnya itu berfaedah, tapi perbuatannya tidak bisa diambil faedah, maka orang alim yang seperti ini bukan kamil, naqis, kurang ya, kurang sempurna. Harusnya yang alim ya omongannya, perbuatannya bisa dijadikan faedah alias bisa dijadikan hujjah, paham nggih? Begitu juga santri. Ketika santri itu dia mengambil banyak faedah dari ajaran-ajaran gurunya, tapi wala tu'adibuhu al-af'al. Tapi perbuatannya tidak dibiasakan untuk bermoral yang baik. Bahasa tu'adibuhu berarti kan dibiasakan, dididik. Nah, perbuatannya itu tidak semakin membuat dia terdidik untuk memiliki karakter yang baik. Maka santri yang seperti itu anit tahsili roje. Ketika mendapatkan ilmu ku ilmune roje, yo mboten manfaat. Ilmu sing ora barokah. Pinternya pinter tapi ndaki. Kayak dede bocah saiki contohnya kita tahu bahwasanya ngopi niku kan kita tahu ya masalah nadhrah lil mar'ah. Seorang laki-laki lihat wanita yang bukan mahramnya. Di situ ada beberapa hukum. Kalau nadhrahnya lil syahadah untuk kesaksian sebuah peristiwa ada 7 lah atau yang satu yang boleh itu nadhrah karena mau khitbah. Dan yang paling parah itu nadhrah karena mau transaksi muamalah. Ada itu. Muamalah berarti dol tinuku. Sampean ning gini warung sing dodol ayu. Kira-kira nek santri sing beling nakal kan yufidu qaulu syekh ya, yang bisa mengambil dawuh gurune. Oh saya ngopi di sana. Loh, kenapa ngopi di sana? Ya pengen ngopi mawon, jebule ndek kono sing dodol wonge wayu. Lu kok kowe karo sing ayu ngene iki? Kamu berarti bohong ya? Enggak, saya kan muamalah. Boleh dong lihat yang menjual gitu ya. Maka dia itu bisa mengambil faedah dawuhnya gurunya
bisa mengambil manfaat dari dawuhnya gurunya, tapi kelakuannya ora kan ngoten nggih. Soalnya membuat menggunakan dawuh gurunya sebagai hujah untuk dia bermaksiat. Jadi anane ngopi niku alesane yo ngopi bahasane, padahal atine pengen delok sing dodol. Ngoten paham ya? Apa alasanmu marung gitu? Apa alasanmu ning gene warung? Yo pengen ngopi ra. Lu kono sing dodol ayo. Ya ora masalah kan muamalah ngono bahasane. Oh bahaya ini seperti. Paham nggih? Atau kamu sengaja etok-etok loro biar bisa berobat ke dokter si fulanah yang cantik misalnya. Atau misalnya gurunya dosen ya taruhnya dosen sing ayu-ayu ki akeh biasane. Nah, alasannya bimbingan. Bimbingan kok plus-plus ya. Nah ini kan nggak bisa dibenarkan. Jadi dia bisa mengambil dawuh gurunya untuk mengambil faedah, mengambil manfaat dari dawuh gurunya, tapi kelakuannya nol, ya. Kelakuannya tidak semakin bermolar, maka menjadikan hal itu bahaya. Nah, santri-santri sing nakal sing ngono iku. Makanya Sayyidina Ali kan terkenal yo, ketika lihat wanita kan Kanjeng Nabi lakal ula wa alaika tsaniyah. Sing bejo ku ya sing apa istilahnya jackpot bagi kamu untuk pandangan yang pertama, tapi musibah bagi pandangan yang kedua. Kan kelah ya. Boten kula boten kedep kok. Kula boten kedep kan ngono bahasamu. Padahal kan kelah ya. Makanya itu orang-orang yang seperti ini ngilmune boten manfaat. Maksudnya seperti itu. Paham nggih? Yo berfaedah tapi gak manfaat. Berfaedah tapi gak manfaat. Paham nggih? Makanya jangan sampai seperti itu. Terus kemudian ini selanjutnya beliau menerangkan tentang keadaan-keadaan thalib, muridullah, yaitu orang-orang yang benar-benar menceburkan dirinya ke jalan thariqah. Kata beliau, jika kamu melihat ada seorang thalib, yang murid yang thariqah, kemudian dia bisa mengambil manfaat dari ajaran-ajaran gurunya, ajaran ucapan gurunya, tapi dia tidak bisa mengambil manfaat dari perbuatan-perbuatan gurunya. Maka bagaimana yang disalahkan ini siapa? Muridnya apa gurunya? Soalnya bagaimanapun kalau masalah wusul ilallah niku kaitannya karo niate gurune. Tapi nek sing mau kan mboten nggih. Gurune duwe niat dhewe, muridnya duwe niat dhewe karena asasnya adalah sinau syariat. Tapi nek sinau thariqah utawa sinau makrifat iku ya guru murid dua-duanya punya pengaruh, paham nggak? Guru dan murid dua-duanya punya pengaruh. Nek ono guru, nek ono muridullah, santri sing thariqah, dia bisa mengambil manfaat dawuh-dawuh gurunya, tapi tidak bisa mengambil manfaat dari kelakuan-kelakuan gurunya, maka dilihat dulu, jangan disalahkan muridnya tok. Kita lihat, kata beliau, jika memang dalam diri gurunya, perbuatan-perbuatan gurunya itu tidak ada faedahnya, artinya kosong, ngomongnya apik tapi dawe elek, ngaku-ngaku ahli thariqah, maka yang salah berarti gurunya. Falaisa bisyai'in artinya gurunya itu berarti bukan mursyid sejati. Paham nggih? Bisa disalahkan gurunya. Tapi diwale nek memang gurune iku perbuatane wis betul. Niate wis betul, ucapane bener. Memang bener-bener ngarahke ring gene dalan menuju Gusti Allah. Akan tetapi muridé ae sing gemblung. Maka yang salah fala yu'tadud bihi. Yang salah siapa? Santrinya. Maka kita sering kali menerangkan akeh-akeh wong sing mlebu thariqah niku mboten krana memang betul-betul dia pengen thariqah atau pengen ma'rifat, tapi pengen karomah. Aku pengen mlebu thariqah iki soalnya ngerti karomah wali-wali iki keren-keren. Ngaji mbek waliku. Ngaji mbek waliku butuhe apa? Butuhe ben iso kaya iku. Kan ngono. Maka yang salah siapa ini? Yang salah murid. Tapi kalau ada murid wis temenanan ngajine, ya, tapi memang delalah gurune sing pekok wae. Nah, gurune sing nakal wae, maka yang salah gurunya. Ini namanya alaqah, robitoh ya. Makanya jangan heran kalau kita orang yang di Al-Fatah ini sedikit banyak ada masalah ini. Koyok-koyok kok dalam retinan sih, aku arep lapo-lapo misalnya seperti itu. Itu namanya robitoh. Robitoh seperti itu. Kalau robitohnya hidup berarti guru dan murid itu hubungannya hidup. Tapi kalau robitohnya ini enggak kuat,
mati salah satunya, bisa jadi karena saya yang atau dalam yang salah, atau yang paling banyak kemungkinan santri-santri yang salah gitu ya. Nah, itu yang sering seperti itu. Berarti niatnya perlu ditata. Makanya kita tuh dari awal dimulai niat yang baik-baik. Ben robitohnya kuat, ta'aluknya kuat. Nah, semakin ta'aluknya kurang ya wes berarti hilang. Dan kita kan nggak mau yang seperti itu. Kita pengennya dunia yo nyambung, teng akhirat yo kegeret mlebu swarga. Muga-muga termasuk santri-santri yang bisa ambil faedah lahir batin, menjadi orang-orang yang walaupun orang muridullah temenan, tapi muga-muga melu gerbonge para muridullah yang sejati. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab. Pindah ke majelis lain.